Aivaril juhtus? Keegi nägi? Koppi keerdud tal sinne kuskil 500-l. Aga mis tal juhtus? Ma ei tea, ilmselt ta ütles teha... Aga pani varu või? Aga pani varu või? Ei tea. Aivar on seal ju. Ta oli nagu madalal veel troppi keerud, ma vaatasin, et varju on võitnud. Ma ütlesin keerud, et ta alla keerutada. Ainult ütles alla keerutada. Ja siis ta keeras endale korralikult troppi keerud mingi 400 meetrit. Aivar. Tundub hea plaan.